Bertemu lagi kita di channel YouTube saya, Jessica Jirin. Oke, hari ini saya akan menjelaskan mengenai beberapa senarai yang dikeluarkan oleh Unit Disiplin Kementerian Pelajaran Malaysia berkenaan bentuk-bentuk hukuman yang dilarang untuk dilakukan oleh guru terhadap murid ataupun pelajar. Hukuman atau denda di sekolah memang dulu ramai yang tidak berapa kisah, tetapi berbeza jauh bezanya dengan hari ini karena kebanyakan ramai ibu bapak dia sangat-sangat ambil peduli mengenai denda atau hukuman yang dikenakan cikgu. Mungkinkah karena ibu bapak sekarang ini ia lebih memanjakan anak, atau memang tidak mau anak mereka didenda oleh guru? Oke. Itu persoalannya ya. Persoalan ini sebenarnya saya sendiri pun tidak tahu apa jawabannya, karena masing-masing kita mempunyai pendapat ataupun pandangan tersendiri. Oke. Terdapat dua kategori larangan bagi hukuman atau denda, yaitu hukuman terhadap fizikal dan juga hukuman terhadap mental dan emosi. Beberapa perkara dalam senarai 23 larangan itu dianggap biasa pada zaman persekolahan dahulu, terutamanya hukuman yang terletak dalam senarai emosi seperti beleter. Sebenarnya senarai ini senarai hukuman ini, larangan ini dikeluarkan disebabkan tindakan segelintir ibu bapa yang sekarang yang terlalu memanjakan anak mereka, sehingga langsung tidak boleh ditegur oleh guru apabila melakukan kesalahan. Namun tidak semua ibu bapa yang berperangai sebegitu. Ada juga yang masih tegas dalam mendidik dan mempercayai guru-guru dengan membenarkan anak mereka diambil tindakan disiplin sekiranya benar-benar bersalah. Oke, jika saya meletakkan diri saya sebagai ibu bapa dan sememangnya saya seorang ibu dan saya juga mempunyai anak yang bersekolah rendah. Anak saya sekarang berada dalam tahun 2. Sebenarnya ini saya tidak kisah pun sekiranya anak saya didenda sedemikian rupa oleh guru tersebut. Tapi kalau betul anak saya bersalah, itu terpulang pada cikgu untuk menghukumnya. Tapi ada tapi ya. Oke, yang saya maksudkan tapi itu dari segi penggunaan hukuman atau denda. Hukuman atau denda itu perlu dengan niat untuk mengajar dan tidak sampai mengalami kecederaan. Oke, saya ulangi sekali lagi. Hukuman atau denda itu perlulah dengan niat untuk mengajar dan tidak sampai mengalami kecederaan.
Saya sendiri pun tidak mau anak saya cedera kan. Kalau tercedera itu boleh dikatakan guru itu dibawa kes pendarahan lah gitu. Oke. Guru tidak boleh dengan sewenang-wenangnya menghukum anak murid tanpa sebab, dan ibu bapak juga perlu lebih mempercayai dan bekerja sama dengan guru untuk membentuk disiplin anak-anak. Ya, hukuman atau denda dikenakan supaya seseorang murid itu tidak melakukan kesalahan yang sama ataupun kesalahan yang berulang kembali. Apabila saya mengenangkan semula denda-denda yang pernah saya kena suatu ketika dahulu, saya sama sekali tidak menyimpan dendam kepada guru-guru. Malah saya pernah berpikir, jika dahulu saya tidak didenda sedemikian rupa, mungkin saya akan lebih malas, dan sudah pasti hidup saya akan dibelenggu dengan permasalahan. Dan mungkin juga saya adalah seorang yang gagal menjadi insan yang baik untuk keluarga dan masyarakat. Oke, itu pada pandangan saya ataupun pendapat saya ya. Hanya pendapat saya sahaja. Saya tidak pastilah kewajaran mengapa bentuk hukuman atau denda tersebut dilarang untuk digunakan pakai di sekolah pada masa kini. Sebab apa yang pasti, terdapat beberapa bentuk hukuman atau denda yang masih boleh dikekalkan, dan ada juga yang memang sepatutnya dihapuskan. Tetapi tidak semua bentuk hukuman atau denda tersebut dimasukkan. Sebagai contoh, berleter. Nah, saya yakin di rumah juga murid tersebut tidak lari daripada kena leter. Betul atau tidak? Kena leter sama ada dileter oleh ibu ataupun dengan bapak kan. Saya rasa berleter tuh boleh, yang penting jangan menggunakan kata-kata yang kesat, yang maki hamu. Nah, sebenarnya berleter itu tidak boleh diselitkan dengan perkataan-perkataan sebegitulah. Ya, itu hanya pendapat saya sahaja. Oke. Setakat ini sahaja. Terima kasih karena meluangkan waktu Anda untuk menonton video saya. Semoga kita semua diberikan kesehatan yang baik. Oke, bye. Jumpa lagi ke video saya selanjutnya. Jangan lupa guys. Oke, thank you.